Nasekuseni mhlobo wami ngicela kukubingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuphi nakuphi lapho ukhona khona. Eh ngicela kukubingelela eh, egameni likaJesu. Akukhathalekile ungabe ungabe ukusiphi isimo Eh ngicela ukukunika lithemba lokuthi uNkulunkulu ukhona. Ungabe usesibhedlela la ukhona khona awusumuntu lophilile kahle, umuntu ophathekile. Eh ungabe usekhaya, ulele ekhaya. Eh ngicela ukukutshela ukuthi namhla ekuseni ikhona indoda lekhona kutenta kahle tonke tintfo. nguJehova ligama layo unguJehova lowenta tintfo thina lesingakhoni kutenta ngithi angikukhuthathe nje kukhuthathe nje mhlobo wami lokho ukuthi futhi isimo lamhlabeni esingendluli konke kufikelwa sikhathi and futhi kwendlule nalamagama lawa nje ukuthi kuleso simo lokuso eh ungamkhohlwa uNkulunkulu ungamkhohlwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu nguye lesifela kuye and futhi sonke sitawuphethela kuye kuhle nje ukuthi noma timo tingakushaya ekuphileni but ungambalekeli uNkulunkulu nathi imoto ikushaya empilweni balekela kuNkulunkulu ungabalekeli kulamanye amathemba ngoba yena unguNkulunkulu longetulu kwako konke ngicela ke sesichubeke nanamuhla nje nekuseni mhlobo wami eh sesibukela ifu laNkulunkulu eh eh ekuseni egameni likaJesu sitawubuka ke incwadi ya ya Genesis eh chapter 40 eh ku sawufunda nje livesi lelilodwa but mina bengakujabulela ufunde sonke lesehluko eh Genesis chapter 40 ngicela nje ukuthi sesifunde eh sifunde verse 23 noko lo mphathi wetitsha akazange amkhumbule Josefa wamkhohlwa Ngicela sesikhuleke. Siyabonga baba wethu longcwele. Sibonga baba ekuseni lifu lakho Nkosi liyaphila. Lifu lakho Nkosi linamandla. Lifu lakho Nkosi lingetulu kwawo onke magama uNkulunkulu wasezulwini. Baba wethu loyingcwele uthethe into ingaguquka wathi lifu lakho Nkosi liyawuhlala limile. Baba wethu longcwele egameni likaJesu sebasamile nkulunkulu kuliguqula lifu lakho bafakela babemifakela simakathe wezulu lengasiyo levele kuwe tafihlwa letintfo babe tafihlwa kutsi babe bantfu bangatitfoli wathi latifihlwe khona wena nkulunkulu waphindze watikhokha watibeke bala moya wababe moya wankulunkulu wena unguJehova ngetulu kwaboJehova tonke tintfo Nkosi letithethwe evini lakho babe tafihlwa tikwabule Nkosi umhlaba utati baba wethu longcwele egameni likaJesu nali lifu lakho Nkosi nasekuseni ngicela babe ukhulume ngalo baba wethu lonamandla egameni likaJesu Kristu lingahlule nami Nkosi Baba wethu loyingcwele ngihambe ngokulalela lona limehlule simakade nanami yaNkulunkulu laka lilalele kulesimo babe labhekene naso moya loyingcwele waNkulunkulu lifu lakho Nkosi linemandla malibe sandvo ke nkulunkulu ngetulu babe kwengcondvo yomuntu alibe sandvo nkosi ngetulu kwenhlitiyo yomuntu baba wethu ongcwele ekuseni egameni likaJesu ngiyathandaza kedwala laphakade naphakade ngiyathandaza wena longehlulwa lutho moya lweyingcwele waNkulunkulu ngiyamelana nalo lonke lihlobo lwama-evil spirit nkulunkulu babe lelisukumelana kumelana nelifu lakho egameni likajesu kristu akume wena thixo akume wena jehova nasekuseni Lokho babe kunikela ngekholwa. Bonga nje nalelithuba Nkosi lokusipha nje lemizuzu lena yekuphila. Babe sichubeke sishumayele babe lifu lakho uNkulunkulu ongcwele, siyabonga in the mighty name Jesus Christ, amen. Sonke nanamuhla ke mfana sekhaya, ngicela lokho ukuthi siyaqhubeka ngaphansi kwesihloko lesithi bantu bangakhohlwa ngawe, but Jehova akasoze akhohlwa ngawe. Lana bantu abakethu la sibuka khona sithola live laNkulunkulu lisitshena ngensizwa lebekade kunguJosefa. Lithi iBhayibheli lena indzaba lesiyedayele, indzaba lesiyathi, and lithi iBhayibheli lana sitshelwa ngaJosefa, and lithi Josefa bangcwele, Josefa wa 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 lebekadalwa nguJakobe angosha, and lithi Jakobe abenebantwana babanyenti egameni likaJesu, abanabantwana babanyenti abatele abatele kubomake labehlukene, and lithi lifu laNkulunkulu lensizwa lena lengiJosefa yayithandwa nguyise. Uyise wayeyithanda ngoba wayeyitale ebudaleni bakhe. Oh Nkosi yami, and lithi lifu laNkulunkulu le lensizwa lengiJosefa le kwakuyinsizwa lekholwako, kwakuyinsizwa leyazana naNkulunkulu. And lithi-ke libhayibheli labafowabo labanye kwakuyinsizwa lebezingasani naNkulunkulu, kwakuyinsizwa lezingamthandi uNkulunkulu. And lithi lifu laNkulunkulu-ke Josefa lona wayeletha njalo imibiko lemibi lebe yentiwa ngulabafowabo. Lokusho ukuthi-ke manje impilo yabo yayingesile yakheleke Kristu. Lithi-ke bekaletha lemibiko njalo, kwaze kwafika la khona bangamthandi khona, bangasamthandi khona Josefa, ngoba Josefa bekulijaha lelithanda lelithanda emaqiniso, lekwakulijaha lelikholwako. Lithi-ke base bayamenyanya ke Josefa ngenxa yaloko ukuthi wayengumfana kaNkulunkulu, wayehamba naNkulunkulu, uNkulunkulu wayenaye noma phi lapho bekaya khona. And lithi-ke lifu laNkulunkulu nawubuka ke lapha kulo Genesis 37, and base bayamenyanya ke Joseph. Lithi ngalelinye lemalanga, Nkosi yami, lithi ke lifu laNkulunkulu ngalinye lemalanga lithi wabhuda Josefa, wathi nakabhudako Josefa, uthi ke Josefa nasavukile ke manje uyabatshena, uthi uyathi nangilele ebusuku kunento lengiyibhuthile, ngiseselele kunento lengiyibhuthile. Uyabatshena ke Josefa, uthi ke kuleli phupho lami, enkosi yami, kukuleli phupho lami lengilibhuthile, ngibhuthe sibopha sithithungo, letithungo sase siyadimisa. Ah Nkosi yami, uthi ke emveni kwaloko le letithungo tentibe setiyawa tonke bomfo bafowethu, kwathi lesami siyasasala simile, leti teni takhothamela lesi sami. Ayi Nkosi yami, and lithi lifu laNkulunkulu ngaleli phupho la Josefa leli, and bafowabo base bayamnyanya, baqala kumenyanya ukuthi kepha Josefa usho ukuthi ngabe tona lethi thungo leni tiwe embi kwalesa Joseph, kungabe kusho ukuthini? Kusho ukuthi lo mfana utasiphatha na? Abe banga understand nokuthi Jehova kwakunento bekayihlanyele Joseph. And lithi ngalelinye lemalanga lifu laNkulunkulu, and Joseph waphinde wabhutha lelinye liphupho. Hey Nkosi yami, waphinde wabhutha lelinye liphupho. Lithi ke nakabhuthako ke Josefa wabhutha lilanga nenyeti netinkanyeti letingu-11 timkhothamela. Ayi Nkosi yami, Kumkhothamela and wavuka wabatshena futhi naleli phupho leli. Wabatshena naleli phupho leli lokho ukuthi ngibhuthe ilanga nenyanga nenyanga nethi inkanyezi kungikhothamela konke kuwa phambi kwami. And lithi lithi laNkulunkulu baqhubeka-ke bamenyanya ngempela umfowabo Josefa ngenxa yemaphupho akhe lebekathi awaphutha ngenxa yemaphutho ngemaphupho akhe lebekade awabona. And lithi ke livi laNkulunkulu uyise wakhe Jakobe wayinaka lento, wanaka lamaphupho ale alomfana lokuthi lamaphupho aJosefa lawa ayakhuluma lamaphupho lawa, lamaphupho kunento lasitshena yona lokuthi Josefa nje akusiye nje umfana nje lokufanana nebantwana bonke, but Josefa kunento lehlukile ngaJosefa. Josefa kunento lela kuye and lizulu litamsebenzisa and lithi uyise wathi naka lethinto lebetenteka empilweni yaJosefa lokuthi kunemehluko lengiwubonako kulomfana lo. Nkosi yami. And lithi ke lifu laNkulunkulu ngenxa yesimo sendlala lebeyikhona kwabita lokho ukuthi ke manje madodana akhe ke Jakobe ahambe ke aye ko ayokhothisa etindzaweni lesetimcwahlanywana nasekhaya, angabasahlala ekhaya bese ahlala khona emathafeni lapho bekadlisa khona. And lithi lifu laNkulunkulu wasala Joseph ekhaya. Kwafika isikhathi lapho khona Jakobe akhathatheka khona, akhathatheka khona ngebantu bakhe lebekade babuke ilwane enhle. Kwase kubita ukuthi ke manje Josefa asale amthuma kubafowabo lokho ukuthi ahamba ayobahlola bamikisele nekudla. Nkosi yami, wase uyahamba ke Josefa uyalena lapho bebalusele ngakhona, la bebasho ukuthi bathi abebalusele ngakhona. Wabathe uyabafuna wangasethi wabathola, wathola ukuthi bese bathuthile kule ndzawo le. And lifu laNkulunkulu lithi ngalo msusu loyo kwase kuba khona-ke lahlangana naye-ke labese uyabuta kuye ukuthi awu ndoda, ngaba ukababonini bafowethu na lapha endle na? And lithi-ke libhayibheli kwaba nempendulo layithola yathi ngibabonile bafowenu sebathuthile la, sebahlele endaweni yaseDothani. And lithi wase uyahamba ke manje Josefa sewuya endaweni yaseDothani. And lithi libhayibheli labomnakabo bambona Dothani asetha lapha ya, ngoba phela manikhule kanye kanye noma bekungaba sebusuku, but iwalk yomuntu lokhule nayo uyakhona kuyibona noma bekungaba sebusuku, uyakhona kubona ukuthi lena iwalk yabani ke le. And lithi ke asetha ke lapha ya, babona ukuthi leya walk leya yiwalk ya Josefa. Base bayakhulumisana bodwana bathi naya inyanga yemaphupho ida, naya inyanga yemaphupho iqhamuka, asaleni simbamba ke manje njengoba bekathi ahamba endle, siyathi ukuthi la endle kunetilwane letiyinkhoti, simbulale sidabe sesithathatha imbwahla takhe, sesibulala sinye saletilwane, sithathe letimpahla sitifake engadini, bese sibisela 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 timpahla takhe kubabe, sifike sithi hayi tilwane timdlile. Nkosi yami, abe bangathi lokuthi le nto le bayiplanako mbambambamba iyini. Nkosi yami. And lithi lifu laNkulunkulu ke wathi nasafikile ke Josefa base bayambamba, bambamba Josefa, baqala bakhuluma amagama ukuthi kade kwasa wena soloko sikufuna, ngithi nababe uyakuthanda, kade kwasa wena sisho ukuthi siyakuthola, angithi wena uyindoda yemaphupho, namhla ke siyakukhombisa ke lokuthi lamaphushana akho lawa lowaphuphako lawa ngeke afezeka, angeke agcwaliseka. And lithi ke livu laNkulunkulu, oh my God, oh my Father, oh my God, oh my Father. And lithi ke bambamba ke Bambamba Josefa, bamthatha-ke, bamfaka phakathi emgedeni, bamfaka ikhathi emgedeni lebekangeke akhone ukuphuma kalula kuwo ngaphandle kokuthi kube khona la ngamlekelela. And bamthatha bamfaka emgedeni. Ah, Nkosi yami, because bese babone ukuthi no, asingambulali ngetethu satandla, asimthathe simfake lapha emgedeni lapho khona atawulamba khona, utawulamba agcine sekafile. Ah, Nkosi yami, lithi ke liBhayibheli bamthatha bamfaka ke lakhathi lamgedeni, bamfaka lakhathi, wahlala lakhathi. Hey Nkosi yami, sebamfakile lakhathi. Lithi lifu laNkulunkulu enhlitweni yakhe nasengqondweni yakhe Rubin, abethi hayi ngawubuya ngomkhokhe umfowethu lapho bamfake khona. Hey Nkosi yami. So lithi ke lifu laNkulunkulu basemfakile ke lapha yana, kwase ke sekubonakala ke manje sekwendlula ke sife sema Ishmaelite lebesendlulako kwesesendlula kuleyo ndzawo leyo. And lithi lifu laNkulunkulu and baphinde bakhulumisana ke manje, and wathi Juda hayi bekunene asingambulalini, asingayichithi ligazi lemfowethu, yini singamkhokhi simthengise kulama Ishmaelite lawa la ke ndlulako nembala. Lithi lifu laNkulunkulu and base babuyela lemgedeni, bafike bamkhokha, base bamthatha bamthengisa kulesife sema Ishmaelite. Oh Nkosi yami, and lithi lifu laNkulunkulu nasabuyela ke Rubeni, wathi nasafika wathola ukuthi umfowabo akasekho kulomgede, and lokho akumnikanga kuthula, and lokho akumnikanga iphise, wakhathatheka empilweni yakhe lokho ukuthi kwentekeni kanti sebamkhiphile boJuda base bayamthengisa. Eh Nkosi yami, ngoba naleli gama le la Juda leli ungathi lalingalungi leli, ngoba ngaso sonke isikhathi leli gama la Juda lona lalithanda thingo letihambelana nemali, and lithi ke bamthengisa ke. Oh Nkosi yami, egameni lika Jesu, base bamthengisa ama-Ishmael. And lithi ke nasembili ke manje, and Josepha waphinde wathengiswa ke manje, wathengiswa ke manje, wathengiswa kuPotiphar lebekade kuyinduna, lebekade kungumangameli, kunguNdunankulu waFaro. Wathengiswa ke futhi ke Josepha wathengiselwa lo ndunankulu lona. And lithi ke wase sewuya ke sewuhlala le kaPotiphar lapho besahlala khona. Hey Nkosi yami, ah sahlala kandunankulu. And lithi ke lifu laNkulunkulu Josepha akemanga kwendlula etimeni tebulukhuni. And lithi lifu laNkulunkulu nasahlala ke lena kaPotiphar, and lithi Potiphar wayekelela konke etandleni ta Josepha. And lithi uNkulunkulu wachubeka waba naye Josepha, tonke tintfo taPotiphar tasetiyandza ngenxa ya Josepha, ngenxa ya Josepha, ngoba uNkulunkulu abenaye Josepha, uNkulunkulu abehamba na Josepha. Yonke intfo lebeyibandwa nguJosepha abeyibusiseka. And lithi umhlambi wa umhlambi waPotiphar wanza ngendlela lesimanga ngenxa yaJosepha, ngoba bekahamba naNkulunkulu. And lithi ke lifu laNkulunkulu asahlala lena ka Potiphar. Ah Nkosi yami, asahlala lena ka Potiphar, and wase ubhekana nalenye ke ingqinamba ke Josepha. And lithi ke lifu laNkulunkulu, ah Nkosi yami, lo mka Potiphar wathi nakabheka Josepha wabona umfana omuhle. Ah Nkosi yami, ngoba uyabona ungamukela Kristu Jesu ugezwa ngalenye indlela. Ah Nkosi yami, uyathandeka impela. Ah and lithi lifu laNkulunkulu lo mka Potiphar ke Wathi nakabheka le nsizwa le wase uyayithanda ngalenye indlela, wafisa kwangathi angalala naJosefa. Oh Nkosi yami, lithi wafisa ukuthi angalala naJosefa. And lithi lifu laNkulunkulu lona ngichapter enGenesis chapter 39 ke lesenkuyo, and lithi lifu laNkulunkulu hey lo mfati ke lona abembuka ngalenye indlela Josefa nakasaqhubeka enta imisebenzi yakhe la ekhaya, aqhubeka abesolo kunjalo amficele liso. Hayi, Josefa angede ayinaka le nto leyo. Oh Nkosi yami, ngoba beka understand ukuthi mina ngihamba naNkulunkulu, mina ngikhonda uNkulunkulu, lo Nkulunkulu ngimkhonda akangivumeli ngento ethi into lethi ifana nale. And lithi ke livu laNkulunkulu ngalelinye ilanga tintfo tadekwa. Ah, ngoba Sathane uyatideka tintfo, Nkosi yami. And lithi ke bonke basebenzi bebakhweshile, kwasala ke phomuka Potifaro na Josefa. Ah Nkosi yami, baba kanye kanye babodwa ke la, basele bodwa nalabanye babhizi, ngoba Sathane uyawavula emathuba lanjengala. And lithi ke lifu laNkulunkulu lo mkaPhotifa ke wase ukhuluma naJosefa, uthi, "Hey mfana wami Josefa, asewubuye mfana, asewubuye la, sinelithuba lelihle, asesibuye ke mfana sibe ne nice time." Oh Nkosi yami, lithi ke wafuna ke kulala naJoseph, and lithi ke Joseph wathi ke kuye, "Lalela ke la wena mama, mine lana inkosi tonke tintfo itibeke esandleni sami. Ah Nkosi yami, tonke tintfo ticontrolwa ngimi, but kukhona intfo lengeke ngiyicontrole. Ah Nkosi yami, lecontrolwa inkosi yami, lecontrolwa lecontrolwa ngobabe wami. Mina nje kuto tonke tintfo nginikiwe emagunya kuthi ngingatithinta, kodwa kunento lengikumele kuthi ngingayithinti nguwe, ngoba wena ungumake kimi, angeke mina ngakuthinta." Ah Nkosi yami, and lithi ke lo make lo waqhubeka njalo soloku ambelesela, ambelesela. Hey Nkosi yami, afuna lokuthi Joseph alale naye, and lithi Joseph akazange ayivuma lento le. Sekufika ke lethuba ke lokuthi ke manje kube lilanga lapho khona baba khona bobabili. Lithi ke lo make wazama kumbamba, ah wafuna kumbamba Joseph, wafuna kumthatha ambeke esifubeni sakhe. Ye Nkosi yami, ngoba kunetikelemthi bafati Nkosi yami, mangabe unemehlo langathi akaboni kahle, ah utatithola bakubekela sifubeni bafati. Ah Nkosi yami, egameni likaJesu. Ah ngoba ngiyabona le ndzawo lena, le ndzawo yasesinyeni lena ngiyayesaba lena, ibhubhise tinceku taNkulunkulu netincekati taNkulunkulu. Ah lebetihamba naNkulunkulu, Nkosi yami. Ah kwalahleka ligqoko lwaphela nya, tase tiyavutsa nje phela intfo la setivutsa khona kusesinyeni kuphela. Ah Nkosi yami, lithi ke livu laNkulunkulu lana Josefa wathi nakathi uyambamba, wathi Josefa akuhlali kunje. Lithi wathi nakathi uyambamba Josefa, wase ukhuluma, ukhumula lijazi lakhe, uyaphunyula, uyabaleka. And lithi lifu laNkulunkulu lo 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 make lo wase uhlaba inyanja le, wathi inyanja leyo, inyanja leyo. And base bayasondzela abantu, basondzela babuta kuthi kwente njani. Wathi, "Akusiso inasigqilikathi semgibhithe na lebe sifuna kungibamba singidlwengule?" Asha aqala emanga lo mama lo, aqala emanga nje, angazange Josefa sekakambambe, kunguye lebekabamba Josefa ambeke esifubeni sakhe. And lithi lo wathi ke lo mfana lo bekangibamba, and nembala Josefa wase uyathathwa ke, uyathathwa ke Josefa, uyagqinwa. Ah, Nkosi yami, ngoba sekehlulekile umkaPhotifara, sabonile lokuthi licebo lakhe selehlulekile, kuthi abahlazo lokho ekuthiwe besabamba umfana lomncane, wathi lokungenana ngisulele ngaye, ngithi nguye lebekangibamba. Bukani nelijazi lakhe nje nali lisele kimi, ngoba bekangibamba, ngithe nangilwa naye ngase ngiyamehlula, ngiyamnqoba. Usho unemanga, nguye lebekathi abamba Josefa. And lithi ke livu laNkulunkulu, ah, Nkosi yami, kwamelela ukuthi aze abuye Potifa. Wathi nakabuya Potifa, and lo make wathi nakangena Potifa, ah, wathi nakangena waqala lo make wakhala, wathinta sililo, ah, kwaze kwaphuma netinyembeti tengwenya, kani nguye sigelekece lwebe sibamba Josefa. Ah, Nkosi yami. And lithi ke Potifa, ngoba naye kwakusiphathi mandla lebesihleli esihlalweni lesingenayo i-wisdom, besingakhonanga ukuthi siqale silalele kuqala, sesike sive le ndaba yalaba lababili, lokwekuthi Josefa uthini, umkakhe uthini. Ah, ngoba nakwakunge kwakungumholi longenanhlakanipho, langafunanga kuqala lalele labantu lokwekuthi kwenteka, and wase uthatha lisayini, ngoba khona hlobo lwebaholi lolungakhoni kuyilalela indaba, loluvele nje libe selithatha lisayidi. Kukhona hlobo, ah, Nkosi yami, lebatali lolungafuni kuyilalela indzaba, Nkosi yami, loluvele nje libe selithatha lisayidi. Kanti kubita lokhu ulalele, uthi athi nase ulalele, uthi abe sewuyati lokho ukuthi kwentekani. Ah, Nkosi yami, oh, uthi abe sewuyati lokho kuthi kwentekani, ngoba sewuyilalele le nkulumo lokho kuthi iqale kanjani. And lithi ke Potiphar akazange afuna nekulalela yena, wala, wabheka athi inyembeti nje tengwenya lebethi iphuma kumkakhe, wase uyalalela, wathi nemphala umkami ngeke aqale manga. Ah, Nkosi yami. And lithi ke wase uyathathwa ke Josefa, uyathathwa ke Josefa, so uyofakwa ejele. Wafakwa ejele angakenti lutho Josefa. Ah, Nkosi yami, ah, wathathwa wafakwa ejele angakenti lutho, Nkosi yami, angakenti lutho. Kwathiwa ulele nemkane nemkandlunkulu, angazange asakalale naye. Oh, Nkosi yami, ngoba Josefa bekungumfana lokholwayo, kwakungumfana lomethembako uNkulunkulu. Wathathwa wafakwa ejele. Ah, Nkosi yami, wathi bontsanga yakhe, ah, nalabo bebambukile Josefa ukuthi kumbe hleze uyakhuluma amagama, bathi hey, sacishe sasondela esigebengwini. Hawu, kanti Josefa unjani? Lonakala ligama laJosefa. Ah, Nkosi yami, lonakala. Nebatali bakhe kwangabi mnanzi nasebeva ligama lemfanabo selonakele. Ah, Nkosi yami, kwathi noma baya bayomhlola Josefa, bayomhlola ejele, bafike bambuta bathi, "Josefa, kwenje njani na? Uyentelani lento lefana nalena?" Akhulume amagama Josefa, athi, "Angikayenti lento lena, angikayenti lento lena." Bathi, "Unemanga, uyentile lento." Bafowabo bajabula, bathi, "Uyayibona ke lento lebeyithandwa ngibabeke lena, kuthi ke manje seyente njani bese ifuna senkane." Ah, Nkosi yami, bukani ke lento lebekayithanda babe, lokuthi seyente njani, seyente intfo ke manje bese yenta ligama lethu libukeleke phansi. Kanti Josefa akayentanga lento, abeqinisile ukuthi angingayenti le. Wahlala ke jele, and lithi ke libhayibheli lele jele lafakwa kulo Josefa, wafakwa, ah, Nkosi yami, wathola kunalabanye bebekathi nabo baboshiwe, bafakiwe balapha ejele. Oh, Nkosi yami. And lithi liflankulunkulu, wathi nakafika ejele Josefa, ngoba uNkulunkulu bekahamba naye, and lithi uNkulunkulu, Josefa nakafika lena Lona lebekathe angiyena phethe lajele and lithi wathi nakafika wathi nakapheka Josefa ungathi wabona lokuthi le nto lafakelwe yona lo ayikho le and lithi ke konke kwaleli jele wakunikethe etandleni kaJosefa and Josefa wabengamela khona la ngekhathi ejele and bamethemba Josefa ngoba uNkulunkulu bekanaye and lithi livula uNkulunkulu kwakunalamanye amadoda langekhathi bekunemphathi titsha nembhaki dingwa wenkosi hey nkosi yami eh, and lithi ke lamajaha lawa nawo beka abe avalelwe ala ngekhathi ejele ngoba bekonile kufalo kwakunento beka angakayenti kahle wase uyabathatha faro bafaka ngekhathi ejele sebayaboshwa sebaba la ngekhathi ejele and lithi elibhayibheli aselangekhathi ke manje Joseph ejele la madoda lamabili lawa lo mphathi titsha nalompheki tingwa base bayaphutha engosi yami base bayaphutha bathi nase babhujile ke la ngekhathi ejele ah ngosi yami lithi kwathi nakusabo eh Josefa wathi nakathi uyababheka asahamba ngena ngena phakathi kwamaroom abahlola ukuthi ngabe kuhamba kahle na lithi kwathi nakafika kule room la bekunalamadoda lawa wawabona lokuthi lamadoda lawa akhathatekile lamadoda lawa abuso bawo abukajabulu so uyababutha ke manje Josefa uthi kwente njani madoda kwabonakala ningakajabuli bunyukubeleleni buso benu phela ngiyanati into lokuthi benjani but namuhla buso benu kwehlukile lokusho ukuthi kukhona into lengahambi kahle ngabe kwente njani na la madoda asayamchazela ke manje amchazela lamaphupho abo bachaza lamaphupho kuJosefa bafuna nekwati ke manje lokuthi ngabe lamaphupho lawa achaza kuthini and lithi ke lifu laNkulunkulu oh Nkosi yami lo mphathi teacher wase uyalichaza liphupho lakhe and Josefa wase uyayiletha ke manje impendulo so uyamtshena ukuthi ke lalela ke lana wena mphathi teacher eh leli phupho lakho leli lisho ukuthi emveni kwemalanga lamathathu Faro utawuphinda kuthatha akubuyisele position yakho wena utawubuyela uphinde uhlale esihlalweni lebekade uhleli kuso ah nkosi yami and kanjalo ke wathi nake fake nompheki izinkwa lokho ukuthi hayi libe lihle liphupho incazo yalo wase naye ubeka lakhe liphupho ah nkosi yami and lithi livula nkulunkulu ke Josefa wase uyalichaza ke liphupho lalompheki wamtshena wathi emveni kwemalanga lamathathu leli phupho lolibonile leli and faro nakanjani ah wena utakuncuma faro utakubulala nakanjani utakubulala ah nkosi yami lithi live laNkulunkulu ke lithi ke letinto lendlela fa lendlela Josefa lakachaza ngayo lamaphupho alamadoda lamabili nembala kwenteka njengoba kwentekile and waphinde wabiselwa umphathi wetitsha endaweni yakhe wabiselwa esikhundleni sakhe but umpheki wetingwa kwajutshwa likhanda lakhe ah nkosi yami ah nkosi yami kunento lengiyinakako ke manje ah lengiyinakako ke manje la and lithi ke libhayibheli kunemagama lawakhuluma lapha kulo Genesis 40 verse 23 Josefa uthi ke Josefa lukhuluma amagama kulo kulo kulomphathi teacher uthi fane ungikhumbule ungakhohlwa ngami eh kuye Faro fane nami ungifethe kuye Faro Hey Nkosi yami and lithi lifu laNkulunkulu umpheki umphathi wetitsha akazange amkhumbula Josefa wakhohlwa ngaJosefa noma sekabuyele esihlalweni sakhe wakhohlwa lokuthi liphupho lakhe wachazelwa nguJosefa and but lithi lifu laNkulunkulu wakhohlwa wakhohlwa ngaye ah Nkosi yami ngoba abantu bebangakhohlwa ngawe but Jehova ngeke akhohlwa ngawe and lithi ke libhayibheli njengoba umphathi wetitsha besakhohliwe ngaJosefa asangakhumbuli ngaJosefa ah Nkosi yami Lithi ke livi laNkulunkulu lizulu lase liyamsukumela, liyamsukumela. Uma ufunda Genesis chapter 41, lizulu lase liyamsukumela Josefa, and lithi iBhayibheli wase uyabhutha ke, uyabhutha ke naFaro. Oh Nkosi yami, aselele ke Faro, lithi wabhutha, wabhutha tingo tingo tinkomo letingu-7, ah Nkosi yami, letikhuluphele na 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 naletonzile, letikhuluphele letisikhombisa nale naletonzile letisikhombisa. And lithi ke livi laNkulunkulu laphusheni wabona leti letonzile tasuka tadla leti letikhuluphele, and lithi waphindze wabuyela wayowulala, and kwaphindze kwaqhamuka lelinye liphupho lapho khona wabona tinhlanga letingu-7 tembila tifaka tibhuluja letingu-7, kwaphindze kwaba netinhlanga tembila letingu-7 letafaka tikhutu tembila tetibhuluja. Kwathi leti leti tikhutu taminta letibhuluja leti lekathe tibhuluja letiphelele. Oh Nkosi yami, egameni likaJesu. And lithi Faro akazange akhona kulala emveni kwaloko. Oh my God, oh my Father, lokurepeatwa kaleli phupho leli kwakusho kuthini na? Ah my God, oh my Father, kwakusho ukuthi lo lo mbiko lona uvela ngetulu kuJehova. Oh Nkosi yami, and lithi ke inkosi yakhathatheka lokuthi leli phupho leli ngabe lisho kuthini, leli phupho leli ngabe lichaza ini. And lithi livi laNkulunkulu, ah phela la inkosi bekuba nebantu lebekathi bahlala bachazela inkosi, bayichazele amaphupho, but behluleka lokuthi bachazele liphupho lenkosi. Ah Nkosi yami, hayi Nkosi yami, behluleka lokuthi bachaze leli phupho lenkosi. And ligama laJosefa lase liyafetwa ke manje, lase liyavela, ngoba noma bebangangiyathela bangafuni igama lakho lifele, Jehova hlele ezulwini utawuletha sikhala lapho khona batawulenta livele khona. And lithi ke ligama laJosefa, ah Nkosi yami, lase liyathintheka ekubeni kubonakala inkosi lokhu seyikhathathekile. Inkosi akuyinikethi kuthula, yayingakhoni nekudla inkosi ngenxa yaleli phupho leli. And lithi ke ligama lakhe leli kuthiwa ligama laJoseph lase liyathinza, kwathiwa wena waphakathe nwele loluthe, kukhona indoda lengakulekelela kule nkinga yakho, kukhona indoda lenga lengachaza ichaze leli phupho, leli phupho lamaphupho akho. Awukhona umfana lothiwa nguJosefa lolapha ejele nkosi, lowangena lowafakwa, lowangena wabekwa ejele, angachazela leli phupho leleni. Kuthiwa inkosi yase iyathumela lokuthi akalandwe Josefa, and wase uyalandwa Josefa. Yafika inkosi yamchazela Josefa lothi, Josefa, ngikhathathekile, kuneliphupho lengiliphuphile and alinginiki ikuthula. Yase-ke seyiyalibeka inkosi iphupho layo, iyamtshena. Ah, ithina selibekile, uthi ke uthi ke Josefa, ah wena waphakathe lwele loluthe, kukhona indoda lengetulu kwemadoda onke, ligama lakhe uNkulunkulu. Yebo Nkosi, unato tanusi takho lekungitona tikutshena tikutshena tindzaba, but this time around bebangeke bakhone ukutshena lemfihlakalo le, ngoba leli phupho leli linemfihlakalo yezulu, bebangeke bakhona kukwatisa. Hayi, asengike ngikutshena ke wena waphakathi lokuthi leli phupho leli lichaza kuthini. And lithi livi laNkulunkulu wase uyalichaza ke manje Josefa lokuthi leli phupho leli lethi inkomo lotibonile nalethi ibhuluja lotibonile, wase uyachaza washo wathi solo liphupho linye lichaza into. linye lokuphindzaphindeka kwalo kusho ukuthi nakanjani lingeke laphuthela. Lokusho ukuthi lento le ivela ngetulu kuJehova, lento lena ivela ngetulu uNkulunkulu, akekho langayirivesa masinyane itakwenteka. Wase uyamtshela ukuthi letinkomo leti letikhuluphele naletibhuluja letingu-7 letinhle tichaza umnyaka, umnyaka wenala efeni lakho, efeni lakho bayethe. Tichaza iminyaka lengu-7 yenala, kuthi aba neminyaka lengu-7 yenala la feni lakhe eGibhithe, bese kuba leti letinkomo letondzile letingu-7 naleti bhuluja letitikhuthu tisho iminyaka lengu-7 yendlala. Emveni kwale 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 nala kuthi abe sekulandela iminyaka lesikhombisa yendlala, kuthi aba neminyaka yenala yeminyaka lengu-7. Emveni kwaloko bese kulandela iminyaka lengu-7 yendlala. Oh Nkosi yami, uthi ke Josefa kufanele kuthi ke Nkosi ukhethe emadoda lakahlakaniphile lakanamoya waJehova kube nguwo lowabekako ngale minyaka lena le minyaka lengu-7 yenala lathi awukhona kugcina konke kahle. Ah Nkosi yami, and lithi lifu laNkulunkulu and Faro wase uyeva wase uyasensa ukuthi le nto lekhulunywa ngule ndoda le ingiyo nangemphala, ingiyo sibili. Ah Nkosi yami, ufakala sokhuluma emagama uthi ke Faro singamtholaphi umuntu longafanana nawe ye Josefa, ngoba kekho umuntu lofanana nawe. Ah mina ngumboni lo muntu, ngibona wena Nkosi yami, ngibona wena, wena nguwe lofanelwe ngilesikhundla lesi, bonke bafanele ukuba babe la ngaphansi akho. Uthi ke Faro mina ngiyawuchubeka ngihlale esihlalweni, but wena ke manje ngutaba la ngaphansi ami, wena utabusa ke, ulawubusa leli fe lami, bonke utabatshela bakwende, bonke batawulalela wena. Mina akekho lengimbonako, ngibona wena lofanelwe ngilesihlalo lesi. Ah Nkosi yami. And now funda laphayana chapter 41 uqala lapha ku verse 39 and lithi ke lapho wase uyathathwa ke Josefa, wathathwa waniketwa sihlalo, wahlala esihlalweni. Ah Nkosi yami, ngoba abantu bangakhohlwa but ikhona indoda lengeke yakhohlwa, indoda yelizulu uJehova ligama layo. Ah Nkosi yami, wathathwa Josefa, wathathwa from nothing, wathathwa Josefa, wathathwa wabeka waba ngupresident welife. Ah Nkosi yami, wabekwa esigabeni esiphakeme ngoba Jehova bekanaye, abe bangakhohlwa. Ah Nkosi yami, abe ungendlula lapho khona unyanywa khona, bathi kutawufika isikhathi lapho Jehova atakuphakamisa khona. Wongafika sikhabe ungadlula esimeni la wenyanyelwa khona lide lelide. Ah Nkosi yami, unyanyelwe lide lelide. Asengikutshene kunesikhathi, kunesikhathi Jehova lesitawufika la takuphakamisa khona. Ah Nkosi yami, kunoluhlobo lwebantu lamhlabeni lolufana naboJosefa lokumele ukuthi liqale lendlule kwenyanyeni, lendlule kusondweni bafowabo. Oh Nkosi yami, bese liyendlula lifike esigabeni la kumele ngabe liyabulawa khona, bathi behluleke, bese liyendlula likhulunyelwe manga lokuthi belibamba so and so. Kunebantu labasemajele labaqalelwe manga. Kwathiwa baqalelwe emanga, emanga ukuthi lona bekafuna angilala ngenkani, kanti kungemanga, akusilo liciniso. Ah, kunebantu labangena emajele bangenele macinisa because liqinisa abantu abakethu, liyahlaba liqinisa abantu abakethu. Ah, kungako Pilato nakumiswe Jesu amile phambi kwakhe. Oh Nkosi yami, wema Jesu, wema phambi kwaPilato. Oh Nkosi yami, Pilato wamsesha, ah wamsesha afuna ukuthola ukuthi ngabe Jesu yini akayonile. Oh my God, oh my Father, kunento lengiyithandzako la. Oh Nkosi yami, lithi wamsesha wangede wathola lutho angaye Jesu, wangathola lutho. Lokusho ukuthi Jesu bangcwele kwabitha kuthi angene ejele, angenele lide lelide, wafakwa ejele Jesu, angenela lide ngento langakayendi, waze wafika lapho khona yawubethelwa khona esiphambanweni angentanga lutho. Kunohlobo lwebantu lolungena emajele lungentanga lutho, luqalelwe manga, aqale manga ntombatane, aqale manga make, athi lo mvu lona bekangirepha kani unemanga. Kunento labaqabene ngayo, bese sowase ubona lokho, angifune indlela ke manje yekuthi ngombophise lo munye. Hayi, ngoba sewehluleka lothi ngingade hakulula kanjani kule relationship lena lengingene kuyo, ngoba manje sekathole umuntu lo senemali, abone lokuthi hey, ngiyamathi phela lo kungenteka angibulale, abese sofuna indlela yekubophisa lo lomunye, angena adonse ejele angazange sakente lutho. Asengibutshene bebangakhohlwa ngawe bantu, but khona inkosi yelizulu lengakhohlwa ngebantu. NaNkulunkulu sekufika isikhathi sakhe, uthi akusukumela lapho la ufakwe khona, uthi akusukumela lapho la ubekwe khona. Bebangakhwesha abantu, basuke bantu, ah Nkosi yami, bangabi sedude nawe, bakuphose ngemagama, bakushike ngemagama. But I want to tell you, lithi akusukumela lizulu, lithi athina likusukumela lizulu, kutaba ngummangaliso. Bona laba lebe bakhweshile kuwe, bathi awubuya bafune kusondzela kuwe, bathi awubuya bafune kunamathela kuwe. Ah Nkulunkulu, ngoba wethembekile. And lithi lifu laNkulunkulu, uNkulunkulu wamhambela Josefa, uNkulunkulu wamhambela Josefa, wamthatha endaweni lephansi wayombeka, wambeka esihlalweni. Ah Nkosi yami, wahlala nemakhosi, ngoba kumnandi kuhlala nemakhosi. Akekho umuntu longafuni kusondela eceleni kwemakhosi, akekho umuntu longafuni kusondela kubantu abenkosi. Wonke umuntu uyafuna kusondela eceleni kwebantu abenkosi, ngoba bayathi na usondela eceleni kwebantu abenkosi kuthi abamnanzi, kuthi abanekuphila lokumnanzi. Ah Nkosi yami, and lithi Josefa ke la wase uyasondzedwa, sowuhlala kanye nemakhosi. Ah Nkosi yami, sowuthola tonke tintfo lebekathi dzinga Josefa, besahamba ngalo lonke hlobo lwetimotolo, ngoba ungasondzela eceleni kwemakhosi tonke tintfo titawuhamba kahle. Ye Nkosi yami, lithi ke lana Josefa abesasondzele eceleni kwemakhosi. Ah, kunento lengiyithandzako ngaJosefa lokuthi noma sekasondzele eceleni kwemakhosi akazange amlahle Jehova wakhe, waqhubeka wahlala kuJehova wakhe, kangangokuba Faro wabona ukuthi lo Jehova walomfana lona ufanele kulandzelwa, lo Jehova walomfana lona ufanele kukhothanyelwa. Ah Nkosi yami, ufanele kukhothanyelwa. Ah, laba beba sebakhohliwe ngaJosefa. Bathi hayi sekuphelile ngaJosefa, bathe emaphupho akhe angeke asafezeka. Kani hey, bakhe phansi emaphupho lo letithumo letawa kuye lelilanga nenyeti netinkanyeti letawa nakembala tawa wasebonakala Faro asakhothama akhothama phambi kwaJosefa. Ah, Nkosi yami, ah, Nkosi yami, bebangakhohlwa abantu bathi Jehova ngeke akhohlwa ngawe. Bebangakhohlwa abantu bathi Jehova ngeke asengikutshene mfana sekhaya, angeke Jehova akhohlwa ngawe. Indvodza lengakhohlwayo, indvodza lengakhohlwayo uthi akukhumbula kulesimo leso lokuso, ngiyakwethembisa uthi akukhumbula, uthi abangifakazi wami, uthi akukhumbula akusikhashana, uthi akukhumbula masinyane. Ah, Nkosi yami, lebe yathi sebacabanga ukuthi kuphelile ngawe, kana kwapheli ngawe. Jehova uthi akuthatha akubeke etulu, Jehova uthi akususa kule ndzawo lephansi akubeke endzaweni ephakeme. Laba bekade sebakubukela phansi bathi awufisa kusondzela, bathi awusondzela kuwe. Ah, Nkosi yami, bathi awusondzela kuwe. Ngaleso sikhathi leso uNkulunkulu sekathethe wakubeka esihlalweni songiduna ngoku. Asengikutshene mngane wami, mfana sekhaya, ungaboba hlobo lo muntu lelibabukela phansi bantu, ngoba ngalinye ilanga uyawubukela ndvunankulu phansi longamati ukuthi lona ngindvunankulu welive kusasa, umbukele phansi umedzelele. Kanti ngalinye ilanga lemalanga, ngalinye lelinye lemalanga, ngiyakutshena mina, wena ungeke wathi ngalinye lemalanga kube ngindvunankulu, uthole ukuthi le nto lowayenda awusakhoni kuyishintsha, le nto lowayenda nokumbukela phansi sowuphike kushikisha tandla manje, sowushikisha tandla. Nkosi yami, asengikutshene empilweni, mawuthi awuphuma umama, mawuthi awuphakame empilweni, baningi umuntu longababukeli balabanye abantu phansi. Ungabi nomoya wekubukela labanye phansi bantu. Leyo nto leyo ngiyakutshena, leyo nto leyo ngiyakutshena kanye elanga uthi ayibhadalela. Ungababukeli phansi bantu, la bantu obabukela phansi ngalelinye ilanga ngibo lotho bathola sebangetulu kwakho, sekumele ukuthi wena sale uguca kubo. Ah, Nkosi yami, labo bantu lobabukela phansi, lo munye nje umbukela phansi kusasa kuyoba nguye loyoba ngichief wakho, lo munye umbukela phansi namuhla kuyoba nguye kube induna yakho, but umbukela phansi. Tifundise empilweni ungababukeli abantu phansi. Lana Josefa abebukele ngaphansi, bacabanga lokhu Josefa we nothing, we nothing, kanti Josefa uNkulunkulu utamphakamisa. Mfana sekhaya, bebangakhohlwa abantu, uNkulunkulu ngeke akhohlwa. Wamkhumbula Josefa, safika isikhathi saJosefa, ngoba tintfo lamhlabeni tinesikhathi sato. Oh Nkosi yami, uthi akukhumbula uNkulunkulu, akunendzaba bakucindzetele kanganani labandleni la ukhona khona. Ngithi mina uNkulunkulu uthi akukhumbula, uthi akukhumbula uNkulunkulu, akunendzaba unyatheleke kangakanani kuleli bandla lokulo. Asengikutshene uNkulunkulu uthi akukhumbula, akunendzaba namsebentini ucindezeleke kangakanani. Asengikutshene lokuthi uNkulunkulu uthi akukhumbula, akunendzaba lamanye ama-companies athole amathenda left and right, wena uyacindezela. Asengikunike namagama, kunendzaba, but uNkulunkulu kunelanga lathi akukhumbula ngalo, neyakho ikhampani itawathola lamathuba, neyakho inkampani italithola lethuba. Asengikutshena uthi akukhumbula uNkulunkulu, uthi abangifakazi wami, uthi akukhumbula uNkulunkulu, uthi akukhumbula. Asengikhulume nawe thishela wami, yebo uyiphethe le qualification lekuvumelako lokho ukuthi wena ngase ufundise high school, but kuze kube nyalo soloko wena wena ukasitholi lesikhundla lesa. Asengikutshene mntwana sekhaya, siyethe isikhathi sakho, abebangakubukela phansi, but there's coming a time lapho khona uthi awuphakama khona. Ngiyakwethembisa egameni lenkosi, ngiyakwethembisa. Takhumbula luzulu, takhumbula uNkulunkulu. Ngiyakwethembisa egameni likaJesu, ngoba yena uNkulunkulu lowethembekile, ngoba yena uNkulunkulu lonemandla. Ah, Nkosi yami, bebangakhohlwa abantu, bathi yena ngeke akukhohlwa. Bebangakhohlwa abantu, bathi yena ngeke akukhohlwa, angeke akukhohlwa. Ngiyakushena, bebangabaniki ama-branch left and right, mfundisi wami, bangakuniki wena, bathi bayakulaya, abalwi nawe, bathi balwa nalento lelangekhathi, balwa nalento lebekwe langekhathi, bangabanike left and right, but wena bangakuniki. But there's coming a time, siyethe isikhathi sakho la uNkulunkulu athi akusebenzisa khona, siyethe isikhathi sakho la uNkulunkulu athi akuphakamisa khona. Besoloko bakunyathela, bangafaki emakomitini because ungumuntu weqinisa, banyanyisa ulothi ukhuluma iqiniso, because emakomitini amaningi akathandi iqinisa, athanda lokho lokwenta tinto atente ngendlela lengesiyo. Ah, sebanginyathele, bathi uthi akhumbula uNkulunkulu, uthi abangifakazi wami, uthi akhumbula, uthi akhumbula. Uyabona, ngoba kulamalanga la, uyabona, ungaze ube bede imali, akubi lula nekungena nekungena ube sekomtini, waba ngumuntu longenamali. Nyalo bantu lasebangena emakomtini, bantu labanemali, bantu labanetimoto. Uyabona, wababithe imotolo, akukho lula lamabandleni ukuthi uthole isikhundla, akukho lula. Nyalo sawuthola isikhundla ngoba kufanele ukuthi kube khona lo nabo lo watiwa ngawo. Nkosi yami, ah, Nkosi yami, sekufanele uthole isikhundla ngoba unolutho, awusasithola isikhundla. Sekaphelile lamabandla lanika umuntu isikhundla because asideserve. Ah, Nkosi yami, sesekaphelile amabandla lapho khona uthola abantu kuma-position because they deserve it. Akusesinjalo nyalo, tinto sethishintshile nyalo. Hey, Nkosi yami, tinto sethishintshile lamabandleni, and uyekele labantu nyalo. Umuntu noma uphila impilo yobuncwele noma akayiphili, uyasetshenziswa. Hey, Nkosi yami, kukhohlwakale laba labathi baphethe yona mpamba lento, kukhohlwakale laba labaphethe lento sibili. Bangakhohlwa abantu, bathi uNkulunkulu wasezulwini ngeke akukhohlwa. Mbana sekhaya, ngifuna kuthandaza nawe nanamuhla egameni likaJesu. Bebangakukhohlwa, bathi uNkulunkulu ngeke akukhohlwa. Bebangakukhohlwa when it comes to promotions, nakupromothwa abantu emsebenzini, lokho ligama lingabidwa, wena soloku wahlala uze uhambe lamaphoyiseni, soloku ungakasitholi isiqu lesikhulu, soloku epha uba ufundzile ngale ndlela yokuthi le ndlela letinto letentiwa ngayo azikho laqinisweni. Ah, Nkosi yami, there's coming a time lapho khona sebakhohliwe ngawe, uNkulunkulu lathi akuphakamisa khona, umangale bantu lokuthi kwente njani. Waphakama bani, waphakama bani, waphakama bani? Ah, Nkosi yami, ah, bebangakhohlwa abantu ngawe, bebangakhohlwa abantu ngawe, Nkosi yami. Bathi uNkulunkulu utakhumbula, uNkulunkulu utakhumbula, uNkulunkulu utakhumbula, ngoba yena akakhohlwa, ngoba yena akakhohlwa, akakhohlwa ngumuntu. Nakunendvodza lengakhohlwa ngumuntu, ah, Nkosi yami, nakunendvodza lengakhohlwa, uNkulunkulu akakhohlwa ngumuntu, uNkulunkulu uyamkhumbula umuntu. Funa kuthandaza nawe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ungabe usesibhedlela, sebakhohliwe ngawe, sebakhohliwe ngawe, sowuyintfo leyalahlwa nje, sowuyintfo leyalahlwa. Asengikutshena uthi akhumbula uNkulunkulu, uthi akhumbula uNkulunkulu, uthi akuhambela uNkulunkulu, uthi akuhambela uNkulunkulu, uthi akhumbula njengoba mkhumbula Josefa. Indvodza lengalahlani, bayalahlana abantu, bayalahlana abantu, bayakulahla abantwana. Oh Nkosi yami, ngabe abantu abakho bakulahlile mama, ngabe abantu abakho bakulahlile babe, bakunike amagama bathi uyathakatha. Umangale lokho ukuthi bakhulise kwaze baba baba lapha labakhona khona, bakhuliswa ngumuntu, bakhuliswe nguwe, kodwa ekugcineni bakubonge bathi ungumthakathi. Asengikutshela uthi akuhambela uNkulunkulu, uthi akuhambela, uthi akuhambela. Labanye babaluthile, baluthwa abaprofethi mbumbulu, babatshena bathi wena ungakuze ungaphumeleli, awuphumeleli ngoba wena uloyo abatali bakho. Ah, ngoba bathi asiqeda abaprofethi mbumbulu. Oh Nkosi yami, bathi asixabanisa nemindeni. Lokhu ngiyona itasingcwabe egcineni, basixabanise siphele nya. Ah Nkosi yami, ah sengiyathandaza manje, sengiyathandaza, sengiyathandaza, sengiyathandaza ngemalanga ekuphela lawa, sengiyathandaza. Bongabe ufukele abantwana bakho abakhona ukujika ngisho luhlafana. Asengikutshele ukuthi akhumbula uNkulunkulu. Tinyembeti takho mama wami, tinyembeti takho baba wami, singeke tawela phansi. Ngifuna kukhuleka nawe. uNkulunkulu uthi akuhambela, uNkulunkulu uthi akuhambela, uNkulunkulu uthi akuhambela, uNkulunkulu uthi akuhambela, uthi akuvulela imithombo etindzaweni lethu ehlukahlukene la kutawufela lusito lwakho khona. Ah, bebangakhohlwa ngawe mama wami, abengakhohlwa ngawe, abengakhohlwa ngawe, abengakhohlwa ngawe umyeni wakho. Kube bethe abasebenza angakuniki lutho mbana sekhaya. Ngifuna ukukhuleka nawe, asengikunike namagama lokuthi uNkulunkulu uthi akhumbula abengasebenza. Ah Nkosi yami, adliwe tindunduma tegoli, abengasebenza timuhle, bayishaye baxhosa bayiqethe imali, bayishaye besuthu bayiqethe imali. Oh Nkosi yami, asengikutshene mbana sekhaya lokuthi uNkulunkulu uthi akhumbula tinyembeti takho mama wami, tingeke tawela phansi. Khala kwakho, chubeka ukhale njengoba nahana achubeka wakhala, wase uyamkhumbula uNkulunkulu. Uthi akhumbula uNkulunkulu mama wami. Yebo kubuhlungu, labantwana ubakhulise kalukhuni, labantwana uhambe nabo uyatha yonke indzawo, bathi Jehova akalahlali. Abengakulahla umyeni wakho, bathi uNkulunkulu uthi akhumbula. Abengakulahla nkosikazi wakho baba, kepha uNkulunkulu uthi akhumbula. Ah Nkosi yami, uthi akhumbula. Bebangakulahla abadali bakho mbanami, kepha uNkulunkulu utakhumbula. Kwakho ungathi bulali, uNkulunkulu utakhumbula, uNkulunkulu utakuhambela nakanjani, utakuhambela uNkulunkulu. Ungathi bulali mnganami, ungathi bulali. Yebo wena ngenxa yokuthi bakulahlile abesocabanga athi bulala. Ungathi bulali mnganami, ngiyancenga egameni likaJesu, ungathi bulali, balekela uNkulunkulu emfeni kwekufa lenshumayelo mbanami. Ungathi bulali, ungathi bulali, ukhona uNkulunkulu uthi akuhambela, wabahambela boJosefa, uthi akuhambela nawe, angeke akhohlwa ngawe. Uthi akuhambela uNkulunkulu, uthi akuhambela, uthi akuhambela uNkulunkulu, angeke akhohlwa ngawe, angeke akhohlwa ngawe. Uthi akuhambela uNkulunkulu mfanami, uthi akuhambela. Cela kuthandaza nawe egameni likaJesu. Angisathi isimo lokuso lamhlabeni, kunetimo bantu abakethu letingajabulisi. Lamhlabeni kunetimo lamhlabeni letingajabulisi. Asengikunike nasiqiniseko nasi utakuhambela uNkulunkulu. Kunethinto letibuhlungu lamhlabeni, labanye abantwana bagcine bakhishiwe emakhaya, lokulikhaya lakwabo baxoshwa. Ngithi uNkulunkulu utakuhambela, uNkulunkulu utakuhambela. Kulesinye isikhathi bantwana baphikiwe ngalesikhathi sekuphuma emafa emufi, base baphika kwathiwa sibadi. Asengikutshela ungababambeli bo-anti wakhe inhlitiwo. Nkulunkulu utakhumbula, Nkulunkulu utakuhambela. Yebo, sebakucoshile, awukatholi lutho kulelifa lababe wakho. Asengikutshene utakuhambela Nkulunkulu. Mina ngikunika siqiniseko ngoba ngiyamathi lo Nkulunkulu lengumkhontayo. Ngiyayathi inhlupheko lengisuka kuyo, ngiyayathi inhlupheko lengihamba kuyo malanga onke, kepha uNkulunkulu engasuki solo ngimile. Ngiyathi ukuthi ngalenye lemalanga uNkulunkulu utangihambela, ngiyathi ukuthi ngalenye lemalanga uNkulunkulu utabanga kimi. Ah, Nkosi yami, nami ngitake ngiphile ngifanane naboJosefa lebese baphila kuthebelele. Siyawufika sikhathi asengikutshene mbana sekhaya, uNkulunkulu akakhohlwa ngomuntu, angeke akhohlwe ngawe. uNkulunkulu utakuhambela, uNkulunkulu utakuhambela. Sengifuna kuthandaza manje egameni likaJesu Kristu. Ngiyabonga Baba wami ongcwele, ngibonga amandla akho uNkulunkulu, ngibonga kuphakama kwakho uNkulunkulu, wena longusimakathe wezulu. Ngiyabonga Baba, ngiyabonga uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya wababe, ngibonga lifu lakho uNkulunkulu lokhuluma ngalo. Ngibonga ukuthi babe kuthonke timo uNkulunkulu lengibhekene natho lo ngindlulise kutho. Ngiyabonga babe kungikhuthaza lokho ekuthena babe uthi angikhumbula uthi awuba nami uNkulunkulu wasezulwini. Bonke Nkosi lebe bakhuluma emagama ngempilo yami bathi babe kuphelile ngayo. Babe ngiyabonga lokho ekuthi uNkulunkulu wena simakatha awukakhohlwa ngami, wena simakatha ungikhumbula njalo njalo. Nange umlaleli babe sowulifile babe lifu lakho, abe safika esigabeni uNkulunkulu lapho khona impilo ayifa kuthi babe seyishayisile, abe ayifa kuthi babe seyisekugcineni. uNkulunkulu wami ongcwele, mentele umusa, mentele umusa. Khumbula babe, nawubakhumbula bakho ungakhohlwa ngaye Baba wethu longcwele. Ah, ngiyathandaza amandla moya ingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nangiya umengameli walela life Nkosi, lebe bangabona tintfo tihamba kahle kanti nasebusuku baba kalali nekulala. Moya wakhe baba unako ukuthula, moya wakhe baba unayo injabulo, moya wakhe babe oh cinzethelekile Nkosi. Bantu bona babona tintfo tihamba kahle kanti empilweni yakhe babe akunakuthula. Sengiyamthandazela moya wababe akahanjelwe nguwe, lizulu alimhambele, lizulu alime ngakuye. Mkhumbule nobakhumbula babe njengoba wamkhumbula Josefa. Ngiyathandaza amandla amalo engcwele bonke lebe baqinzethele baqinzethelwe etindzaweni ngetindzawo uNkulunkulu bangaphakami. Moya wababe ngiyathandaza manje makaphakame uNkulunkulu wasezulwini ongusimakathe. Angibathi babe baqinzethelwe babe thinkinga lethu ehlukehluke. uNkulunkulu wami bakhumbule, bakhumbule, bakhumbule labanye Nkosi bala bakhona khona ngoba bavalwa, bavalwa ukuthi bangaphumeleli. Babe ngiyathandaza moya wababe unemandla wena, bakhulule ngamandla akho lamakhulu ezulu, bakhulule ngamandla akho lake ngehlulwa lutho. Sengiyathandaza riakhabhaya selimahando rukaya paseli andukusaya hiro selemandoya kebrosike mahando siele behase keliasu ketaya mando siele beyende urakabaya suleke. Moko sabra kandose irobeke selenda mahando kose abroko ilabeseke mokoraba ya seliende kesai rono korada yele sekedimo ureke poriehe sikamando kureke padoya selitaya kamroho seya uleke ria sondoko rike pele seliando komaya ele sekediburekelende ileke pesele mahondoko ribeke sele mandoko brosa salakayanduseya zokoma mariete ke mandazele teke mandose kedri isende ketediande ketediahayako batariete ketaniete ribaandote tariato tabayete riadokoeke betera urete kamandete ribidete isarete kiete tamaya usere ketiando teribie wakaterere beheseketa ulesetarieketete otepeteriete ukaparasekete. Yabonga baba, yabonga amandla moyo ngcwele, yabonga, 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 yabonga. Bahambele Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, bahambele, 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 bahambele.